Tua hi Meitei news khat a, chu pen chu kan le doh din tin ipi asei u ham chu, ahilou le, ipi asei uva hitabang a thu asei ham ti ho chu na chu kan le doh din tin. Chuban le ka video hi athah ni a le lungset tah like, share, subscribe nei bolpeh ding kiti min, ka video ha bula pat a top chan nei vetpeh ding kiti ve. Tun thu tam sei talou video chu ana veu tiuvin, chuban teng le ipi asei ham ti chu hin le doh diu ve, chuban le kan sei di, athupi lai lai bou kan sei di na, man thei lou behseh kan sei lou di, athupi lai lai bou chu kan le doh di. Ahilou le video chu na pan tau te. ꯑꯗꯨꯅ specially Home Departmentꯀꯤ ꯃꯊꯧꯁꯦ maintenance of law and order ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯁꯦ Home Minister ꯑꯣꯏꯕ Chief Ministerꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ Chief Ministerꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯄꯥꯏꯗꯅ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯆꯤꯡꯌꯥꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯄꯒꯤꯁꯨ ꯗꯔꯀꯥꯔꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯩ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ Chief Ministerꯅ ꯀꯅꯥꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯀꯗꯣꯏꯅꯣꯕ? ꯃꯥꯏ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯀꯗ꯭ꯔꯕ? ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ? ꯀꯨꯀꯤ ꯂꯥꯜꯍꯧꯕꯅꯦꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ terroristꯅꯕꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯗꯣ ꯈꯜꯂꯁꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨ Chief Ministerꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯄꯨ ꯌꯥꯄꯣꯟꯇꯦꯕ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯥꯏꯟꯒꯤ againstꯇꯅꯦꯕ꯫ He is not empowered to ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ shoot anybody, my citizenꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯤ ꯀꯨꯀꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯅꯤ, ꯃꯩꯇꯩꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯅꯤ, ꯅꯥꯒꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯅꯤ, ꯄꯥꯉꯜꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯅꯤ, ꯃꯩꯇꯩ ꯄꯥꯉꯜꯁꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯂꯥꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤꯕꯨ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ? ꯀꯨꯀꯤꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯕ꯫ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯅ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ, politicize ꯇꯧꯕ, divide ꯇꯧꯅꯅꯕ, rule ꯇꯧꯅꯅꯕ, ꯑꯗꯨꯒꯤ voteꯀꯤ politicsꯇ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ peace ꯄꯨꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ, Chief Minister should be above, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ, politics. He should be above ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ communal ꯑꯣꯏꯕ politics, especially community ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯌꯦꯡꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ꯫ Chief Minister hin meipum aga choi a, aga kap di hi pon, chuban le Kuki te chu itobang phamo ta jong le, ahilou le, thingnoi mi ho itobang phamo ta jong le, aman aga kap na di lampi umlou hi. Chief Minister khat hi a le, meipum aga kichoi a aga kap ding hi pon na, ati hin. Chuban le alai sei kit na hi, ipi sei kit nam ti le, chamna hi adei a le chi politics lang pang hi sei jong sei lou ding. Chamna adei a le chu chu adalha ngai, chu adalha. Kuki hen lang, Meitei hen lang, Naga hen lang, ama mipi ngen chang hi ven. Aman chu hi chamna ding hoi ta sem a le ipi dinga chamna hi um thei da di ham, ati hin na. Ga kisei mai le, thu hi ga kijop sao mai le, Biren hin chamna kiti hi adei lou ji a, tu chan a hi chamna thu kisei jong ama kama kona kija lou hi. Ama hin Chief Minister khat hi a, aman Kuki te ka tha chai ding hi, ka tha chai ding hi, chi akam pau hi, chi hi abol lou ngai hi. Chi abol lai sia hi, kitona um lou ding, peace um lou ding, chuban le, tua sanga hi kho che che dinga hung um thei, ama hin peace thu asei dinga le, tabang thu asei lou ding hi. Chief Minister khat dinga kampau tabang aso hi, kampau phalou ta aso hin, hijeh chun tabang kampau hi aso lou dinga pha hi. Kuki ho jong hi ama dinga mipi hi in, chuban le Naga ho ama dinga mipi hi in, Meitei ho ama dinga mipi hi in. Hijeh chun ama hin peace adei tah tah hi le, hoi tah cha ama hin ima jouse abol thei hin in la. Peace adei lou jeh in tu chan a hin i gal u jong hi chuban le kitha to kimat nong um jing thei nalai hin ti in na. Cha ga het thim dol le kei ngaidan hung sei le. Abul atop ma pat a hi Chief Minister pa hin ga kisei mai le, akampau ho a kona Kuki hi Manipur a kona hi tha chimit ding ahilou subei ding ati hi Minister khat sei dinga kilom lou ta hin tu, chuban le ama hin, eiho dinga lampi hi ga kisei mai le, tua hung hi, jan hi dunga chun, boinau ji he su kei ven, gamgi phai langa chun na, ama lungthim ngen chang hi in, ama hin MST hi lhaisah ding, MST hi alhai a le, jo tin le government in, Kuki te toh keiho ka kiboi tapouve ti a hi center langa lhut ding, chuban tin le Kuki ten tua UT ahilou SA dia long hi chong a thu hung thim in tin, chuti le ima jouse hi, ima jouse hung dih tante, ati, i khat na hi ama hin thu asei jing hinam. Biren Singh phat lou hi he su kei in, eiho hi ga kisei le, mi banga hi, social media ahilou le, ipi ham, stage len tah tah nei ihipouvin. Chia idihnau hen lang, ahilouleh idihlou nau hijongle, eihon isei theina lampiu inei lou u na. Amaho hin social media ahilouleh news dunga hin Kuki te hi tabang bang hi, even Kuki te hi mi phalou te, Kuki te hi terrorist, Kuki te kani lei bol te, tia hi amaho hin ajou jou a asei jongle mi center langa hon thudih a kilah jong hin na. Hichun eihon tua pat a hin kitha, ngaito tiuvin ipi ibol uva pha ham, ipi ibol uva, hilou nau ingohna chung uva eihon isei thei uvam ti hi hoitah in kigeldoh u hite ti chu. Achomlam kimtah khan ledoh hin tin, kasei khel hung mai thei hin, kasei lhinglel hung mai thei in chu chu nahon comment dunga hung nei seipeh thei hin. Ajeh chu ken jong kapohnatna jal a chu chi, aga seina thupi lai lai chu kahin sei hin na. Ka video sem thei chu hichan chan tin, kasei khel um a kingaidam tiuvin, phat dang kit dang video kimuto taute.